الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, диналъул вацал, Аллагьас нилъер гьаб моцӀ баракат бугеб букӀаги, нилъеде рахӀматал рещтӀунел, цӀикӀкӀунел гьарзалъулел хутӀаги, аварагасул суннат цӀунун, гьелда хьвадизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Диналъул вацал, гьанкъадарил жамагӀат, дица цо жо абунилан абун, нуж чӀухӀизе бегьуларо. Щай абунани, нуж руго исламалъул кумекчагӀи. Нужеда жанисан нужеца лъималазда гӀелму малъана, цӀаларал чагӀи нужеда гъорлъ руго. ГӀелму тӀалаб гьабулел мутагӀилзаби нужер руго. Росулъ мадраса нужер буго. Росулъ жамагӀаталъул хӀалтӀи буго. 100 сонаца гьабичӀеб хӀалтӀи, хӀукумат гучалда бугеб мехалъ, нилъеца абулеб, коммунистазул заманалъ лъугьинчӀеб хӀалтӀи лъугьунел чагӀи руго. БитӀараб нухда рукӀин бихьулеб буго. Щай абунани, гьабураб хӀалтӀи цебе унеб букӀинха. Гьабураб хӀалтӀи цебе араб мехалъ, нилъ битӀараб нухда рукӀинлъун рихьула. Гьелъ нуж руго аварагасул хӀадисалда гъорлъ ругел чагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадинаб магӀнаялъул хӀадисха: «إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث». Ракьалдасан нилъ араб мехалъ, нилъер нахъе хутӀулеб жо лъабго жо букӀуна, щиб букӀунеб? «صدقة جارية», нилъеца кьураб садакъа. Жакъа бихьана доба къватӀиб чӀвараб список, гӀадамаца барахщичӀого, Аллагьасул сахаватлъиялда барахщичӀого, гӀадамаца жамагӀаталъе кьолеб гӀарац, гьеб цо нахъе хутӀулеб жо нилъер, нилъеца гьабулеб бугеб. ЛъикӀаб гӀамал нилъеца нахъе тараб, нилъер вас нилъее дугӀа гьабулев, гӀелму жиндасан пайда босулебха, гьелъ лъабабго жо. Нилъеца гӀелмуги цӀалулеб буго, нахъе гӀалимзабиги толеб буго, садакъадаги гьабулеб буго. Гьеб аварагасул хӀадисалъ нилъ дандеги рачунел руго, диналъул вацал. Аллагьас гьеб къагӀидалда рукӀине, гъунканани, цолъанани, нилъер хӀалтӀи цебехун уна, гьедин ине Аллагьас нужее тавфикъ кьеги. Аллагьас нуж пайдаялъунги рукӀаги, гьеб буго нилъер ХӀумайд афандиясул баракат, къуддиса сирругьу. Цоги об аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ бугелъулха, моцӀги бугелъул, цо хӀадис, дирго ракӀалъ рекъараб хӀадис бицинехъин буго. Авараг вукӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀодов чӀун, векерун вачӀун, кваранаб накуялда ХӀасан гӀодов вукӀанила, векерун вачӀун, квегӀаб рахъалда накуялда ХӀусенги гӀодов вукӀанила. Аварагас абунила асхӀабзабазехун: «Гьав ХӀасанги вокьулев, ХӀусенги вокьулев, гьазул эбелги йокьулев, гьазул эменги вокьулев, дунги вокьулев чи жинда аскӀор рукӀине ругила къиямасеб къоялъилан», – абун. Жакъа гьеб жо бугоха, диналъул вацал, нилъеца тарихги лъазабун, аварагасул рукӀа-рахъинги лъазабун, об цо чи вукӀунари рокьи ккараб мехалъ рокьул-кучӀдул хъвалев чи киниги, гьагъадин аварагасухъ гӀащикълъун, щиб гьаб дуниялалда лъугьананиги, рокьарал чагӀигун арахъулел абун бугелъул, об аварагасдехун бугеб рокьи нилъеда гьоркьа бегьулеб гьечӀоха, батӀалъизе букӀине, гъоб цӀикӀкӀанагӀан нилъее гъобги цӀикӀкӀунеб буго. Об цо Сириялда, кӀудияб мажгиталда хутӀба гьабулеб диска букӀана, доб мехалъ диск букӀичӀо жеги, гъоб кассета бугеб заман букӀана. Дова вугев кӀудияв гӀалимчияс гьабулеб букӀана Дагъистанги беццун вагӀзаха. Щай нилъер гьанир рукӀидалха аварагасул гӀащикъал чагӀи. Жакъа дав ХӀажияс рикӀкӀарал гӀадинал назмаби СагӀид афандиясул, Хьаргабиса, ГьитӀинав ТӀалхӀатил, аварагасул гӀащикъал чагӀи нилъер гьаниса кидаго камичӀелъулха. Дов чияс абулеб буго: «АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, дун вуго гӀалимчи лугъат гӀелмуялъул, мацӀалъул. Жив ХӀуцуса Нажмудиница гьабураб назму бичӀчӀулеб къагӀидалда гӀадамазда баян гьабизе букӀине, 300 батӀияб словаралде ваккана. Аман Аллагьила, Дагъистаналъул Жинца гьав чи гӀажамияв вугилан абураб мехалъ гӀадам гъол гӀалимзабаца гӀажаиблъи гьабулаанила. ГьагъадигӀан лебалго, гьагъадигӀан пасихӀго аварагасул гӀашикъал чагӀи гӀажамияв вукӀунищилан абун, гьесда гьеб мацӀ киндай гӀараб мацӀ лъанайилан абун гӀажаиблъи гьабулеб букӀанила гъол гӀарабияца. Гъос гъоб абулеб буго гьадинаб байтха: «أيا نسيم الصبا إن كنت تسعدني، بلغ سلامي إلى سكان ذي سلم». Я рогьалил гьугьен, радал букӀунеб гьугьенха, дуда кӀвеларищилаха дие кумек гьабизе букӀине, Зи Саламалде, аварагасде жиндир салам босизейилан абун. О, гӀарабас бицунеб буго, Зи Саламилан абулеб жо сундадай абулайилан абун жив гӀемераб словаразде балагьанила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукъараб бакӀалда, гьагъаб ГӀайшатил рукъалда аскӀоб букӀун бугила гъветӀ, Зу Саламилан абулеб. Гьагъаб гъветӀалда цӀарцин лъалеб батанила Дагъистаниясдайилан абун. Гьагъадин авараг вокьанани, диналъул вацал, иншаллагьу рахӀман, нилъ гьезда цадахъ рахъина. Я Аллагь, рахъизеги рахъаги. Хадуб дица цоги абила цо кӀиго рагӀи. Диналъул вацал, гьадин абулеб буго магӀнаха Аллагьасул каламалъ: нуж рукӀа ракьалда тӀад, нуж лъикӀаллъун рукӀине бокьанани, нуж Аллагьасда нахърилълъараллъунги рукӀине бокьанани, нуж рукӀайила нужеца лъикӀалдалъун амру гьабулел. ГьитӀинав вукӀа, кӀудияв вукӀа, кӀодолъи балда бараб жо гьечӀо, квешалдалъун гӀадамал нахъеги чӀвалелъулха. Квешлъи гьабулев чи вихьараб мехалъ теланги абулеб, лъикӀлъи гьабулев чиясе кверги бакъулеб. Гьаб ахирзаман бугелъулха, диналъул вацал. ГӀали асхӀабас абулеб бугила, радияллагьу гӀангьу, ахирзаман кида щолеб абураб мехалъ, хӀакъаб бакӀги тун, гӀадамал батӀула жоялда хадур рекерулеб заман бугил, къиямасеб къоялде гӀагараб заманилан абун. Гьаб заман бугелъулха, диналъул вацал, нилъее къваригӀараб жо буго, лъикӀалдалъун нилъеда амру гьабулев чи, гъов чи кинав вугони балагьичӀого, гъос Аллагьасул каламги, аварагасул хӀадисги бицунеб мехалъ, гьав чиясда нахърилълъун лъикӀилан абун. Щай нилъеда нахърилълъайилан абулеб? Аллагьасул калам бугелъулха, гьел чагӀи руго лъикӀлъиялда кверщел батарал чагӀи. Жакъа инсуца абулеб буго, 15 сонман буго вас, бокьараб гьабулев вукӀайила, гъосда таклиф лъун бугилан абун. Гъодин абулеб букӀараани, гъов бокьухъе толев вукӀараанани, гьаб Къуръаналъул аят абулароан, нуж рукӀа лъикӀалдалъун амру гьабулелги, квешалдалъун гӀадамал нахъе чӀвалелгилан абун. Нилъеца, диналъул вацал, гьитӀинаб кӀодолъиялда бараб жоги гьечӀо, лъикӀаб жо бицине ккола нилъеца, кигӀан чиясе бокьулеб гьечӀонаниги, квешаб жо нилъеца какизеги ккола, гӀадамаца гъоб тезе кканани. Аварагас абулеб буго, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб нилъер заманалда абулеб жо батила, щив чи вугонаниги, жиндир суннат ккурав, заман хӀапургъараб заманаялъ, питнаялда халкъ бугеб заманаялъ, жиндир хӀадисалдаги, Аллагьасул каламалдаги нахъвилълъарав чиясе буго шагьидасе щолеб кирилан абун. Цоги риваяталда абулеб буго, 100 шагьидасулгӀан кирилан абун. Гьелъ, диналъул вацал, имам вукӀа, тӀад ругел чагӀи рукӀа, муфтият букӀа, нилъеда лъикӀалдалъун амру гьабулел чагӀазда нахърилълъине нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги. Цоги гъоб бицараб гӀагарлъиха, гьанже кӀвар кьолеб жо буго нилъер диниял церехъабаца, кигӀан халалъаниги гӀагарлъиха. Ар-РахӀман, Ар-РахӀим, Аллагьасул цӀарал ругоха нилъер гьаниб мажгиталда жаниб хъваралха. Гъозда гъоб бугоха Аллагь гурхӀулев, гурхӀел кутакав дуниялалдаги ахираталдагилан абун. Жакъа дун лъугьанани, Аллагьасул цӀар бугелъулха гъоб хурхеналда, мисалалъе, нилъеца гъоб рахӀмуялъул гӀагарлъи, нилъер гӀагарлъи тӀезабулел чагӀи ругелъул, Аллагьас абулеб буго, щив чи вугонаниги жинца гӀагарлъиялда гьоркьоб хурхен тӀезабулев чи, жинца жиндехунги тӀезабизе буго гьесдехун, жинцаги тӀезабизе буго гьесдехун хурхен. Щай абунанила, гьеб жиндир цӀар буго, има жинца гьабила гьесие гьабулеб жойилан абун. Гьев чиясул, диналъул вацал, гӀагарлъиялъул хӀакъ цӀакъго кутакаб буго. Мадугьал вугунани кӀиго батӀиявха, цояв гӀагарав, цояв гӀагарав гьечӀев. ГӀагарасдехун мадугьаллъиялъул хӀакъги цӀунизе кколеб буго, гӀагарлъиялъул хӀакъги цӀунизе кколеб буго. Гьелъ нилъ хӀинкъа гӀагарлъи тӀезабиялдасан, Аллагьас нилъ рикӀкӀад гьарула. Жакъа гӀадат билълъараб жо, ха, аби щиб гьабилеб, ирс кьезе бокьичӀеб мехалъги, хур-хер гъоси вацасе вацгӀаласе кколеб мехалъги, дагӀба-рагӀиги гьабун, дица рикӀкӀадги гьавун, аскосаги вачахъун, дуе гьани ккезавула ди дуниялалъул боцӀиялъе гӀоло. Жакъа цевахъарас абичӀищ, Аллагьасул диналъе гӀоло щивниги чи дагӀбадуларилан абун, гьелъ, диналъул вацал, гьеб гӀагарлъиялда рокьи-хинлъи тӀезабиялдаги саги нилъ рикӀкӀалъе. Ахиралдаги, диналъул вацал, садакъа-хайраталде нуж ругелъулха лебалалги гьабулебги, гьеб «Инсан» фондилан абулеб жоялъул имамас гьеб гьадин бакӀарулеб буго, мискинзабазе кумекалъе буго, глухонемоязул мадрасаялъе буго гьабсагӀат, щибаб гьанже цо рузманалда абейилан абун имамасда абураб бакӀарулеб. Гьединго мискинал хӀажатал чагӀазе кьезилан абураб мехалъ, нуж сахавалъи, диналъул вацал, гъоб жакъа нилъер муфти кӀудиясги, идаралъги кӀудияб, муфтияталъги кӀудияб кӀвар кьолеб жо буго, мискин чагӀи тӀагӀинародай Дагъистаналаса. Гьединго закат кьолев чияс закат кьелародайилан абун, гьаб закаталъулги, диналъул вацал, исламалъул рукну бугелъулха, Аллагьас Къуръаналда кӀал кквеялда цебецин рехсон буго закат. Как баялда хадуб рехсон буго кӀал кквеялда цебе. Гьелъ гъобго гӀадинаб паризаяб жо бугелъул, гӀи-боцӀи бугесги, кодо гъурущ бугесги, гӀарац-месед бугесги, имамасда дандбан жинда закагӀат тӀалъулищ, гӀадамазда лъазе кколаро батӀаго дуца закагӀат лъие кьолени. Гъоб парз лъазабейила гӀадамазда абулеб буго муфтияталъ, гъоб пулана имамасухъе кьел абулеб жуй гуро, дуца цӀехезе цӀехун, гъоб щолел тайпабиги цӀехун, гъол чагӀазухъе гъоб закатги кьолеб бакӀалде щвезабизе букӀине лъазабе, диналъул вацал. Гьеб «Инсан» фондалъулги гӀемерал хӀалтӀаби Дагъистаналда, нилъер районалда гьечӀунаниги, лъаратӀа районалда цо мискинал чагӀиязе гьадин нужеца кьун, нижеца кьун гӀадамаца бакӀарараб гӀарцуде цо рукъги рагъиги, доб Юждагилан абулеб доб Дербенталдехун дубехун, ункъо-щуго-анлъго цо рукъ рагъи, гьединал кухне, гьединал бакӀарараб бакӀал гъол гӀадамазе букӀинеха. Щай абунани, жакъа хӀукуматалъул пенсияйилан абун, дотацияйилан абун цоги гъурущ, гьудула хӀалтӀулев вугилан абун, нилъее кьун бугелъулха Аллагьас. Нилъеца гьаб церахъараца абунаха, 100 гъурущалъул 90 гъобаги тун, 100 босулеб букӀанилан абун. Бакълъугъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, киданиги кодобе 10 гъурущ щвараб мехалъ цо гъурущ кьолеб букӀанила садакъадил абулев. Нилъ сахавалъи, БетӀергьан Аллагь нилъее кутакалда гьарзаго сахавалъизе вуго. Диналъул вацал, Аллагьас аварагасул шафагӀат, устарзабазул, вализабазул бербалагьи нилъее тӀаса унгеги.